Mbia mano sana omanchu mulibita seni kia Ndizi TV no gasemere kone unakwabere kugutwara ubuligiriria obia andene biro bindengo kwaligania asemesa ya mangana Amayia elindengo manye nara yabereka gokorekana kurwa chingongo chensi inye chensi inyora asense mochichi mitandao asense mo ya Facebook na bagotonyora wetira Ndizi TV News Digital na baga asense meri ya YouTube na bagotonyora wetira Ndizi TV News asense mo ya website na bagotonyora wetira www.ndizitv.or.ke iretera ne Fridah Kerubo na Chinsa mochibyaro kerelio nigo tokubwatanere umogereri bobone bwamanyabantu Edwin Chiloba oyesireti obugima bwaye asenchira etamanyiri nigo bono litkolya rero anyara ko bagakurusigwa asengendu nabayigo goikigwa asekenyoro gia sego 8 nabayigo omo MCA we wodi Ariana Victor Omwando nigo anyara ko bakagutwara omuyega ase okwiraneri mbya mono gochiase abamenyi bensemeyo ase egati yabarai kurwa sorogongo rwa Gusii banyara ko bagwikirana ase Chinsa nabayigo omorobeli bwa mache nigo bakogosyorwa bene ase Chinsa kiri cyanyatieko sabamenyi bensemeyo baba bakogokera omorobeli yo nabayigo kwerera ogokonyeka kwabo asense moyende nigo bosombi bwabo gotenigwa ase palenene ya Nakuru Eldoret magega yo musacha oyomo gotoka gasiritie obugima bwaye asense meri ya Virungu nigo umuriro obakogotiboka obutwobugukera rero asoyomo kabakagusiria obugima bwaye mwanche muri karansa oike elinde ngumanye asenchira yobwinge kwera nanda segekekeke elinde ngumanye amange Omoigereri bwobwene bwa mwanyabantu Edwin Chiloba oyosiretie obugima bwaye ase Chinsa kiri kya Eldoret asenchira etamanyiri bono nigo litkolya rero omubero oyo bagokorusigwa korwa sengendo nabo gokigwa ase kenyoro gia sego 8 Aya sawa. Amete Kisii. Nataka tutulie sasa. Aya nataka tutulie kwa ajili ya maombi. Mama tulia kwa ajili ya maombi. Aya nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya kufikisha huyu ndugu wetu nyumbani. Nataka nishukuru Mungu sana kwa sababu yeye ndio ameendelea kutufariji. Omo MCA we wodi Ariana Victor Omwando nigo atwara omuyega okwiraneri mbya mono gochia ase abamenyi bensemeyo abarai amba babagwikirana ase Chinsa eli gosanga ase obwamo gati yabono mokonyi bomonogeri wi assembly Jacob Bagaka omo MCA obasi witangare Thomas Obare omo MCA omonyerero ward Peter Otachi abo bisa banat negati yabande abange ndokonyara ko kwase mina bungaini ase bibilia ngo soma tore Sulemani ekera egwoborai nyasa komobori ngani kiori getinkoe Sulemani akomotebinga kuranche chisemino bungaini na chimagania elinde nyare kura abantu abakwangira sama pokao umorobelio bwa mache nigo bakogosyorwa bene asense meri ya nyatieko asaba menye bense meyo baba bakogokera